ko. Do, matlo. Nang vang junu te yo. Nang dah ho. Oi to. Pini kam do ma jirpo? Hai vangve. Kam ke ave ti jirpo. Non malom nang ta vangve, ne ta vangve, ta vangve. Ketheklong le ongsi, pini apor do ko pu. Kalang ma. Non malom ke, nangning oi ma pilo ko, rong along anta nangtheklongle. Asapso ning oi chet ko. Alam ke lalo. YouTube channel ke chingpu chingpudun bin tu ko. Subscribe abang ta avelo ko. Nanglangpi abang ta ave. Apotsi ning oi ong mat, nahok ta jui damde non malom ke hem lok si do. Kalang lo, ne ta nang video ta nanglangdundun le. Video ta like comment ta ave pinpin, lapen views ta ave pinpin le ko. Honai nai le hon ta. Ne si fast fast lo ke. Like ne nangpidundun le. Lapen nangjimso duk anon ne ta. Gokulang. Subscribe tang atum anta ti ko. Nanglangpi abang ave ho. Nanglangdun chit atum ta like comment ta nangpipe. Nangke-share piji ke aphi alam lo. Amat ning duk ra lo non malom. Arjulonglo don atum. Lapu jirpo a-channel ta subscribe pivek tha. Lapen views kepa-ongji aphan nanglitum ta share pitha. Lapen kadokave cherap chetura angsong an pali pidun sinang. Lasi neli ke hodai ta langdun verlo lapen like tame pidun verlo. Somindar YouTube channel alangliphan subscribe pisi ra angsong pali dun sirak dang nang. Neli Karbi hijan ho dei, cherap nang tangte jirpo. Ne dam thulai ta jirpo. Dei. Ne ta morning samai ke rong nangjuiji ho dei. Tangte guys, neli chito anso si nangpitha lapen nang share pitha, like comment abang ke nangpidun vek tha. Lalo. Lasi nanglitum jongsi nang support, anso si nang support pulote isi tame content abang asapso me chet chet ason nangvanpipo lapen neli sitame short video ason ke shooting aphan neli bor-ipo. Lasi pini avideo ke la-an le nangtum ko na. Dome thakme.